Nɛr malä kɛ nhiam kä nath diaal kɔn tin ba ruacni liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn dämandu ni Cäŋ Kuɔth Nyiɛk mi lɛ nɔŋ ruacni. Banɛ ruac kɛ tin kɔn i̱ la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec kä South Sudan. Rɛy report kɛnɛ mɛ kiɛ lɛr banɛ liŋ banɛ ruac kɛ lɛr da̱ŋ rɛw ti ca lat. Lɛr nhiam mɛn banɛ ruac jɔɔdɛ ɛ duŋ Gɛlwɛŋ Community Militia. Kɛ dec ni ŋuɛ̈ni Ja̱a̱ŋ ti cɔal i̱ Gɛlwɛŋ diɛw jɛ ri̱wdan diɛw la kɔn a liŋ. Report mi ca nööŋ ni ɣöö kɛn lo̱k kɛn ɣöö dee kɛn mɛckiɛn, dee kɛn kɛ kui̱ŋ piny. Kɛ ŋäc kɔn ni ɣöö ka̱p kɛ ŋu, ka̱p kɛ mɛc. Ba report mi banɛ jɛ liŋ. Report dɔ̱diɛn, mɛn banɛ nyɔk kɛ mi dee kɔn liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Bɛ la duŋ kua̱r cual kɛ mɔ, Jacob Dollar. Jacob Dollar cɛ ruac kɛ kui̱ nɛn tin kɔn tin te kä camp kiɛ IDP camp. La internally displaced person. Nɛy rɛy kɔn tin te rɛy camp kä Malakal. Gua̱a̱th mi ti nɛy ti cop kɛ ki̱n ni wä nhiam. A tekɛ rɛy camp kä ci kɛn rɛy camp kä ko̱ nhɔk kɛn camp. Tekɛ rɛy camp kä ko̱ kɛn cuc kɛn. Gua̱a̱th mi mɔ dual kɛn ko̱ dɔ̱ŋ dee tek raan dee jɛ wä näk kiɛ dee jɛ wä näk raar. So kui̱c mɔ ci raar rɔ cu bar kä camp. Banɛ jɛ liŋ kä jɛn report ɛmɛ. Ɛm lɛ rɔɔdɛ mɛ gua̱a̱th ɛmɛni. Kɛn kɔn wä nhiam go̱r ni wä ji̱n, bi report ɛmɛ bi jɛ nyuak ni di kɔ̱kiɛn, kɔ dee tin kɔn lat kɔn dee kɛn cua mal a cup. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 10 kä pay 11, ruɔ̱n 2025. Bi kɔn la nin kä mi lɛ rɔɔdɛ mɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ jɔw ca lat gua̱a̱th ɛmɛ. Gɛlwɛŋ Militia, dec ni ti la dec ni nɛn ti cual kɛ ti Ja̱a̱ŋ. Kɛn ca movement diɛn ca jɛ tok ni wal. Kɛ gua̱a̱th mi ci wä kɛ jɔwdan ca lat kɛ jɛ. Kɛn cikɛ nɛy ti ji̱ di̱t ni, ci dec mi ji̱ di̱t. Kɛn ni di la ji̱ ɣɔɔk kɛ jɔwdan ca lat kɛ jɛ, ɛn Gɛlwɛŋ Militia. Kɛn la ruac kɛn kɛ Dinka language. Kɛn kɛ ŋuɛ̈n ti tiɛɛni ti la yiɛn kɛn ɣɔ̱k. Ɛnɔ, kä kɛn la kɛn mɛ ɣɔ̱k nath bä la kɛn kɛ wi̱i̱ a mac. Ɛnɔnɔ. Kä la nyieeny kɛn kɛ ley ti rɛy ruɔ̱ɔ̱p cikɛ lony kɛ jɔwdan ca lat kɛ jɛ. Gua̱a̱th ëëdan ëë lɛp kɛ Gɛlwɛŋ Militia kɛ jɛ, kɛ jɔwdan ca lat kɛ report liŋ kɔn ɛmɛ. Jɛn wa cakɛ ci kɛn buɔ̱n ɛmɔ ci kɛn no̱o̱ŋ gua̱a̱k kɛɛl i̱ ko̱ bi kɛn ɛ nyieeny kɛ na. Wala gaŋ kɛn ni family wealth. Ce̱tkɛ ria̱ŋ dan tekɛ kɛ ria̱ŋ ji̱ dho̱rikiɛn, ɣɔ̱kiɛn, kɛ ɣɔ̱k ŋäc kɔn yaŋ jɛ la kuɛn nɔni. Gaŋ kɛ nuɔ̱k ɛlɔ̱ŋ ɛ nyɔk, yaŋ min gaŋ kɛ jɛ la kuɛn naath kɛ jɛ. You know, kɛn ɣöö dɔ̱ŋ ca nɛɛkiɛn ca bi cieŋ jiɛk. Duundɛ ɣöö wa kɛ kɔr gua̱th mi wëë wa cikɛ rɔ̱diɛn gɛr. Min gɛr kɛ rɔ̱diɛn kɛ jɛ duɔ̱ɔ̱p ëëdan ci ko̱r cɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Ɛnɔnɔ. Wa cu kɛn nɔ bi kɛ rɔ̱diɛn ɛ gaŋ. Ɛ diɛw jɛ kɛ kɔn familiar lo̱ŋ kɛ mëëdan ci kɛn la̱t kɛn ɛ kɔn Nuɛri rɛy wec. Kä Juba, diɛw jɛ lɛn a liŋ ɛn ɣöö Gɛlwɛŋ Militia. Gɛlwɛŋ Militia kɛn kɛ dec ni Ja̱a̱ni ti la ji̱ ɣɔ̱ɔ̱k. Ɛnɔnɔ. Kɛn wa la gaŋ kɛn community diɛn. So cakɛ cɔl kɛ gua̱a̱th ëëdan ci kɛn kɔn bi näk. Kɛn bä, kɛ nɛy ti ca moc kɛ mɛc, Sudan People Liberation Army. Kɛ Kiir Mayardit cɛ kɛ moc kɛ mɛc. Ca moc kɛ wec kɛ wec bi kɛn ɣɔ̱kiɛn bi kɛn kɛ gaŋ. Kɛn mec tëë kɔn kɛn ci kɛn kɛ kulɛ return ɛn ɣöö näk kɛ naath kɛ jɛ, cɛ rɛ mi ŋäc kɔn. Ci Gɛlwɛŋ Militia group ti lat kɛn ɣöö kɛ ji̱ da̱a̱ wec, ɛnɔ ti la villager, wa ca kɛ moc kɛ mɛc, ɛ lo̱ gaŋ kɛn ɣɔ̱kiɛn. Jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n ɛ tuɔɔk. Wa mëë ca moc kɛ mɛc ɛ Kiir Mayardit kɛ 2013, mëë bikɛ Nuɛr bikɛn kɛ näk kɔn ɛ ca kɛ jakä kɛp kɛ mɛc. These are the people that were used ɛ Kiir Mayardit. Mëë ci ko̱r cɛ thuɔ̱k kɛ 2013 ɛ dan, you know. Ca Nuɛri a juɔc raar kä Juba, ca juɔc raar guäthni ti ŋuan. Kɛn pek mi di̱t kä Nuɛri ci kɛn ɛ ŋua̱r piny. Ŋuan gua̱th ɛmɔni kɛ mëë ci kɔn ɛ ca ka̱m kɛ kumɛ Kiir Mayardit. Wa ca kɛ jiök ɛn ɣöö dee kɛ mɛc dee kɛn kɛ ŋun nyɔk. Ban mɛc kɛn kɛn kɛ ŋun. Pa̱nykiɛn wa cu kɛn jaŋni ro̱diɛn kɛ ɣöö bikɛ buɔ̱m. Cu Gɛlwɛŋ Militia cu ti thi̱n, cu mɛn tämɛ. Wa cäŋ amɛ ci kɛn go̱r dee kɛn kɛ thop. Jɛn mi nɛn yɛn ɛmɛn tämɛ kä kumɛ Kiir Mayardit mi ci kɛn mi ci na wä ruac naan ɣöö ba mec ba kä kɛp. Wa kɛn ci kɛn ɛ nhɔk ɛn ɣöö tëë mɛ kiɛn ɛ dee kɛp. Ɛ jɛn ɛ daan lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ. Mi bi kɔn diaal tekɛ ŋäc köödi ci kɛn ɛ nhɔk ɛn ɣöö ba mec kiɛn ba kä kɛp. Ci Kiir Mayardit cɛ jɛ feel ɛn ɣöö nɛy ti bäkɛ lɛl ɛ di ko̱r right now cikɛ rot in luɔc nɛ Kiir Mayardit nyieeny kɛn kɛ kɛ. Thil mi lɛl kɛn lɛ liŋ. They are not listening. Jɛn ɣöö nyieeny kɛn kɛ kum Kiir Mayardit right now mi ku kɔn report ku kɔn liŋ ɛ jɛ mɛ. Ɛ report mi ca gɔ̱r ɛ kɛn. Kɛ gua̱th ëëdan mëë ca wä ka̱m mec kua jiök ni ŋuɔ̱n ɛ mec kɛn kɛn mec kɛn kɛn ŋun cua gɛl weŋ militia cuɛ cu ti thi̱n ala. Kɛn kɛn nɛy ti mɔ mi dɔ̱ŋ tëë ko̱r mi ci thuɔɔk, especially mi dɔ̱ŋ nyieny Nuääri kɛ Ja̱a̱ŋ then dee kɛ deploy dee kɛ nɔŋ gua̱a̱rdan dee bi nyieny kɛn kɛ Nuääri thi̱n. Nyin ta̱a̱dan tuɔɔk. Right now mi ruac kɔn ca lat ni wä kɛn kɛn cikɛ nɛy ti dɔ̱ŋ di lar ɣöö bikɛ mec bi kɛn kɛ ŋun kɛ duɔ̱ɔ̱p raan ca lat kɛ jɛ. Ca report dɔ̱diɛn ca nyɔk no̱o̱ŋ gua̱a̱th mɛni. A wa kɛ pay 10 ruɔ̱n 2025. Ci South Sudan People Defense Force ci kɛn ɛ guic ɛn ɣöö dee kɛn mec dee kɛn kɔ kɛp kä kɛn do̱r ɛmɛ. Kiɛ nɛy ti cɔal kɛ gɛl wɛŋ. Cu Kiir Mayardit cu helicopter cu jɛ jak. Cu kɛn Luany Ja̱ŋ cu kɛn bok, cu kɛn Tonj East cu kɛn bok ala Tonj East County of Warrap State cu kɛn kɛ bok in gua̱th mɔnɛ. Ɛ wa order mɛ mi bok na kɛ jɛ ɛ wa wut cɔal kɛ General Paul Nang Majok. Jɛn Chief of Defense Force cu lat ni wä gɛl wɛŋ, you know, ɛ mɛ kiɛn ɛ kä ka̱pkɛ diɛ jɛ mi dan kɛn kɔn diŋ ɛn ɣöö ŋum tuɔɔk, but cɛ jɔɔc ɛn tämɛ ni ɣöö kɛn gɛl wɛŋ militia kɛn ɛ kɔn kual a target ɛ wut cɔal kɛ mɛ General Paul Nang. Kɛ mɛ tiɛ kɔn tiɛ ca ka̱m kä kɛ 2013, but right now mi ca wä luɔc kɛ mɛ jɔk ci kɛn ɛ lo̱k. They refuse ɛn ɣöö dee kɛn mɛ dee kɛn kɛ ŋun. Kɛ kɔr kɛ mëë ca order ca jɛ thop kɛ kumɛ wa ca lo̱k kɛ kɛn mëë jɛ ca ka̱m kɛ kɛn mëë ti kɔn ku kɛ rɛl wä näk kɛ kɛn tämɛ right now kɛn ja̱a̱ŋ. Wa kua target ni gɛl wɛŋ militia wut cɔal kɛ mɛ General Paul Nang Majok, Chief of Defense Force. Kä Luany Ja̱ŋ kä Tonj East County kä Warrap State ɛ jɛ ni danɛ ku kɔn liŋ ɛn ɣöö ca kɛ bok kɛ dey kɛ rɛy nhial. Ci SSPDF ci kɛn ti kɔn la ŋuɛn ja̱a̱n ikɛn kɛ jiök ɛn ɣöö nɛnɛ ni kɛ pay bäkɛl idan ruɔ̱n 2025 ɛn ɣöö ŋuɔ̱n ɛ mɛckun ɛ lɔr. Ci kumɛ cɛ yɛ bi ma̱k, kumɛ cɛ bi nyiŋ kɛ yɛ duundɛ ŋuɔ̱n ni mɛckun then ti diaal bikɛ gɔw. But ci kɛn ɛ lo̱k kɛn kɛn ɛ nhɔk. Jɛn mi kulɛ tek ruac kɔn kɛ jɛn tämɛ ni ɣöö ca jɛ lo̱k kɛ kɛn ɣöö bi kɛn mɛc bi kɛn kɛ lɛlɛ bi kɛn kɛ ŋun. Then ci kumɛ Kiir Mayardit jɛ lat ni ɣöö thilɛ a choice. Kɛ jɛn pay 10 ruɔ̱n 2025 ɛmɛ cu kɛn final decision cu kɛn a thop ɛn Kiir. Cu kɛn gɛl wɛŋ militia ci kɛn moc kɛ ni̱n 21, 21 days. Kä ci kɛn kɛ moc kɛ warning. Ɛn ɣöö mi wee kɛn ɛ cia mɛ cia kɛ no̱o̱ŋ. Thil nɛ choice den ɣöö bi nɛ ko̱r kɛ yɛ. Cu Kiir Mayardit mëë ci ni̱n 21, 21 day mëë cikɛ thuɔ̱k. Kan kɛn gɛl wek militia kɛn kɛn mëë kiɛn kɛn kɛn kɛ ŋun. And then cu Kiir Mayardit cu ko̱r cu jɛ tuɔk. Cu kɛ yuɔp bok kɛ dey. Kɛ jɛn tuk pay 11 ti kɔn thi̱nɛ. Jɛn i̱ ca lat ni wä nɛnɛ wä nɛy ti tɔɔt lo̱ŋ kä kɛ. Kä jɛn Tonj East ɛmɔ kä Luany Ja̱ŋ wa kɛn ci mëë kiɛn ci kɛn kɛ ŋun. Buɔ̱n ja̱a̱n gɛl wek militia kɛɛli wa ci kɛn lo̱k ci rin riɛw dɔɔr. Ɛ kɛn ci nɛy mec kɛ thöp. Ɛ kɛn ci kɛn kumɛ ŋäth bä. Ɛ kɛn ci kumɛ nɛy bi gaŋ ŋuäni bi nɛy rot a gaŋ ala nɛy ɛn gɛl wek militia. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p bi da̱a̱n tuɔɔk cu kumɛ cu ilat ni ɣöö ŋuäni bä kɛ force bi kɛn mec kiɛn bi kɛn ŋun ba kä force bikɛ ba disarmament ba jɛ lat kɛ buɔ̱m. Ɛ jɛn mi liŋ ɛn ni ɣöö ca rɛy nhial ca jɛ jak. Ɛn decision ca made ɛ Kiir kɛnɛ wut cɔal kɛ mɛ General Paul Nang wa ci ja̱a̱ŋ ci lɔcdiɛn cɛ jiɛɛk. La some part of Warrap State ci kɛl i̱ wa ti ni ti kua target kɛn kum Kiir Mayardit. Ce̱tkɛ Tonj East kɛnɛ Tonj North kɛ Tonj South. Ɛ kɛn nɛy tin kɔn täm mi wa ruac na gua̱a̱th mi wa thilɛ mal ya̱thin. Wa ci nɛy ti kɔn ti la kua̱rkiɛn la traditional leader la chief. Cikɛ ruac kɛ kumɛ ɛn ɣöö ba mec ba kä kɛp disarmament campaign ca jɛ la̱t day kɛn kɛn ɛ nhɔk. Wa Warrap State ɛn täm ruac na wa thil mi cɔal i̱ mal thi̱n. Kɛ ɣöö ci kɛn ti cɔal kɛ ti gɛl wek militia ca jɛ lo̱k ɛn ɣöö bi kɛn mec kiɛn bi kɛn kɛ thop. Duɔ̱ɔ̱p dan ɛn lo̱k Gelweng militia ni ɣöö bi kɛn mec kiɛn bi kɛn thop kɛ jɛ jɛn ɛnɛ. Ɛnɔ ɛ kɛn ci kɛn kumɛ ci kɛn ɛ ŋäth. Ɛ kɛn ɛ ɣɔ̱kɔ thil ram bikɛ gaŋ. Kɛ ɣöö ɣɔ̱k ɛ kɛ la kuän kɛnɛ kä culture kɛ la mi̱eth ɛn di̱i̱t ɛn daanɛ cam ni mɔ. Ɛ kɛn mi thilɛ raan ɣɔ̱k te tekɛ jɛ rɛy dhuaar in ɛ jɛn la thil i̱ luɔt. Ɛn i̱ wut kiɛn raan cieŋ mɔ bɛ dhil tekɛ ɣɔ̱k. Kä ɣɔ̱k kɔ gaŋ nɛy kɛ kɛ mec kɛ ɣöö kual kɛ ɣɔ̱k so kui̱c ɛmɔ ci nɛy mec kɛ ci nɛy dee thop. Bi nɛy ku lɔ duɔth kɛ tet kɔ kä ci kumɛ ci nɛy bi gaŋ. Mi ca mec kɛ cakɛ kual ɛŋa mi bi wuth kɔriɛn. So kɛn ti diaal in ci nɛy ɛ go̱r dunda a surviving kɛ ɣöö bi nɛy tëk kɛ jɛn bi nɛy kɛ mec kɛ jɛ ku nɛy ɣɔ̱k ku nɛy lɛ gaŋ kɛ ley kɛn nɛy ti kɔn kual kɔɔk. Kɛ ɣöö ci Gelweng militia ca jɛ luk ɛn ɣöö bi kɛn mec bi kɛn kɛ thop. Ca guic ɛn ɣöö dee Kiir Mayardit dɛrɛ power dɛrɛ jɛ use. Kɛ ɣöö Gelweng militia ɛ kɛn ni mi wa ɣɔ̱k wa mi wa mec kɛ wa kɛp kɛn diaal bi nɛy cu thil power. Jɛn ɣɔ̱k kɔ bä ci kɛn bi lɛ la safe ɣɔ̱k kɔ bikɛ cu thil. Kɛ ɣöö kɛn ŋuɛn ti tiɛn ci kɛn lo̱k already. Ci kɛ lat ŋuɛn ɣöö bi nɛy da gaŋ kɛ ko̱r. Ɛ kɛn ci kɛn kumɛ Kiir Mayardit ci kɛn ɛ ŋäth, ci kɛn police ci kɛn ɛ ŋäth. Ɛn ɣöö ba ɣä gaŋ kɛn ŋäth kɛn rɔ̱diɛn kä rɔ̱diɛn ɛ kɛn ci nɛy SSPDF ci nɛy ɛ ŋäth kä ci nɛy police ni wänɛ ki national security ci nɛy ɛ ŋäth. Ɛ Gelweng militia tekɛ jɔɔ nɛn jɛn ɛmɛ gua̱a̱th mɛnɛ. Duɔ̱ɔ̱p dan ɛn kap kɛ mec Gelweng kɛ jɛ jɛnɛ. Gelweng wa kɛ pay 876. Gua̱a̱th mi ca lat ɛn ɣöö i̱ tëëkɛ mec ci dee kɛp kä Tonj East. Ɛnɔnɔ. Wa mi ci dee cikɛ cop ɛn gua̱a̱th mi ɔ. La dee ni SSPDF. Wa cukɛ cop kɛ cukɛ rom kɛ Gelweng militia dee ni ja̱a̱n kärɔ. Rɛy ko̱r mɔ puɔ̱nydɛ kä ruaadɛ cua nɛy ti 80 cua kä näk. Nɛy ti 80 ɛ tɔ̱ ti dee ni rɛydiɛn kä ti civilian ti kɛ rɛydiɛn. 80 people ti cu li̱w rɛy ko̱r ɛmɔ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Kɛ kɔr pɛn da̱ŋ rɛw mëë ci nɛy 80 cikɛ li̱w rɛy ko̱r ɛmɔ. Cua local commander mi cɔal i̱ Mondiar Maker. Mi ci lo̱k ɛn ɣöö bɛ macdɛ bɛ jɛ thop. Cua jɛ näk. Ɛnɔ. Cua jɛ lat ɣöö jɛn i̱ wa i̱ cɛ kac dɔɔr. I̱ rebel mi ca jɛ näk SSPDF kɛ cäŋ 7 kä pay 10. Ɛnɔ. Nɔmɔ kɛ ko̱r mi ca jɛ näk cu ko̱r nyɔk tuɔɔk nyɔk. Kɛ jɛn pay 3 ruɔ̱n 2022 kɛ kui̱dɛ. Kä Tonj North County gua̱a̱th mi cu nɛy ti 28 kä ja̱a̱ŋ cukɛ li̱w. Kɛ ruɔ̱n 2023 wä kɛ ruɔ̱n 2024. Cu tuɔɔk ɛn ɣöö cu revenge killing cu tuɔɔk kamdiɛn. Cua nɛy ti ŋuan bä cua kä näk kä cu tekɛ dho̱r cua däk kä cua ɣɔ̱k ti ŋuan cua kä kual. Kam ja̱a̱ni kärɔ. Mëë cɛ tuɔɔk nɔmɔ kɛ jɛn pay 10 ruɔ̱n 2025 cu kumɛ cu dec mi di̱t cuɛ jakä Tonj East. Gua̱thɛ ci ko̱r cɛ tuɔɔk thi̱n. Nɔnɔ. Kɔn gua̱thɛ daanɛ tuɔɔk ko̱r thi̱n tuɔɔk kɛ gua̱a̱th daanɛ läk ɣɔ̱k thi̱n. Ɛ nyɔk ci kumɛ cɛ rɔɔdɛ mat thi̱n bä. Kɛ kumɛ kɛn bi kɛn mec bi kɛn kɛ kɛ mec in kɔn ti la mec ja̱a̱ni kä ci ja̱a̱ŋ ci kɛn ɛ nhɔk. So jɛn mi nɛn kɔn ɛ tämɛ Gelweng militia ca jɛ go̱r nɔ kɛn dee kɛn mɛ kiɛn dee kɛn kɛ surrender. Kɛ ɣöö ko̱r tekɛ thi̱n kapnikiɛn. Tekɛ kapnikiɛn thi̱n kɛ ŋa̱ni kɛ nɛy ti kɔn ti la dee ni SSPDF. Ɛŋa mi tuɔɔk ɛn ɛmɛ ɛ Kiir Mayardit. So kui̱c ɛmɔ wa Gelweng militia wa kɛn ti kɛn kɛ mec ti ca ka̱m kɛ ɛ kumɛ Kiir Mayardit kualɛ wee go̱r ɛn yɛn ɣöö dee kä guɔ̱ɔ̱r dee mec ɛ tɔ̱ dee kɛ kɛp ci kɛn ɛ cu lo̱k. Kɛ ɣöö ɛn Kiir Mayardit cɛ wi̱i̱ puɔ̱ni ti ŋuan mec ti ŋuan cɛ kɛ thop. Cɛ ka̱m communities. I̱ kɛ during liberation struggle kä ciɛ jɛn thar. Kɛ ɣöö mëëdan mëë thok mec kɛ jɛ duɔ̱ɔ̱p ëëdan ɛ nak kɛ Nuääri kɛ jɛ. Kan mec ɛ tɔ̱ kan lɛ nyɔk kɛ mi luɔ̱c kɛ jɔk. Then after that cu i̱ ben i̱ ko̱ri kamnikiɛn kɛn ja̱a̱ŋ kärɔ ko̱ guic kɛn ɣöö dee kɛn mec dee kɛn luɔ̱c jɔk kä jɛn group ëëdan ci kɛn ɛ form, but ci group ëëdan ci kɛn ɛ form cɛ wä nyɔk ni rɔɔdɛ luɔ̱c jɔk kä kɛ. Jɛn mi te ko̱r thi̱n tekɛ thi̱n ɛ tämɛ kä kɛ. So right now thilɛ mec ti ca nyɔk mi luɔ̱c kɛ jɔk. Wa ci kumɛ Salva Kiir Mayardit cɛ fail kɛ ɣöö derɛ mec kiɛn derɛ kɛ kɛp. La kumɛ jaw ni nɔ bɛ Gelweng militia bɛ mec kiɛn bɛ kɛp day bɛ fail. President Salva Kiir Mayardit puɔ̱nydɛ cu order cu jɛ thop. Ɛn ɣöö lat disarmament kɛ 2020. Ɛ jɛ ɛ wa jɛn one of the biggest campaign in the country. Ɛn ɣöö ba mec Gɛl Wek militia ba kä kɛp kɛ 2020. Mëë cikɛ rot yɛn näk kɛ näk di̱t ɛ pay kɔn liŋ ɛn ɣöö more than 80 people ti cu li̱w kä kä. Ti ni SSPDF kɛnɛ ti kɔn ti la civilian. Cu fail mi ci ri nɔmɔ. Thilɛ mal mi cu ben wa cu cause ni ŋu, cu cause ni lia̱a̱ mi di̱i̱t kä kɛ. Kä cu gua̱a̱th ɛmɔni cu dee ni SSPDF kɛnɛ community cukɛ cu tekɛ dääk cukɛ cu kɛ tɛr. Ɛ jɛn mi nɛn yɛn tämɛ cäŋ tëë lat kɛ ci Gɛl Wek militia ci kɛn jɔc. Kɛ ɣöö cikɛ nyieny kɛ ŋa kɛ Kiir Mayardit. Kɛ ɣöö ca local governor mi ce̱tkɛ Kuɔl Muɔr Muɔr kɛnɛ wut dɔ̱diɛn mi cɔal kɛ Mathiam Bol Malek, cu kɛn ɣɔn ɣöö dee kɛ ruac. But nothing work out. Cua Minister of Interior kɛnɛ SSPDF cua kɛ jiök ni ɣöö wiaa ka̱pɛ mec kä kɛ. But cua kɛ nyɔk mi lo̱k kä kɛ. So ri ce̱tkɛ rɛy ti thilɛ lua̱ŋ. So Gɛl Wek militia ruac nam ruac kɔn kɛ nɛy ti ca jɛ lo̱k ni ɣöö tëëkɛ mɛ kiɛn ba kɛp. Pal ɣöö i̱ mi ka̱p kɛ mec Bor ni ɣöö i̱ ba happen dhɔr mi kä Warrap ca jɛ lo̱k kɛ kɛn. Gɛl Wek militia kɛ ja̱a̱ŋ, nɛɛni tin kɔn la ja̱a̱ŋ Kiir Mayardit, ɛ jɛn moc kɛ mec ɔ. Ɛn tɛm right now ci rin nyɔk ɔ tɛn ɛ lo̱ nyieeny kɛn kɛ kum Kiir Mayardit la kum SSPDF. Ci kɛn ɛ nhɔk. Nɛ gua̱thidan ɛ bo̱o̱k kä thi̱n kɛ kɔn in tin pay wä. Wa kɛn ɛ tɔt ci mɛ kiɛn kɛn ɛ surrender. The rest of them ci kɛn ɛ lo̱k ci ɛ ŋuɔ̱k ni ko̱r. Jɛn dan ɛ tuɔk rɛy wi̱c in wi̱n mi bia ŋa̱c ɛn ɣöö thilɛ mal kä Warrap State. Cäŋ ruac kɛ tëë other part mi ku kɛn ɛ disarm. Ca part mi ca luäŋ ɛ mi kuac ɛ disarm. Thilɛ jɛ. So bi kɛn mec bi kɛn kulɛ kɛp di kä ca rɔ diɛn luäŋ kɛ ɣöö dee kɛn mɛ kiɛn dee kɛn ɛ kɛp kɛn ja̱a̱ŋ. A bikɛ bi luäŋ na Upper Nile, bikɛ luäŋ ni Jonglei, wal ci kɛn Warrap State ci kɛn luäŋ, ŋotdɛ. Gɛl Wek militia a jɛn cia liŋ ɔ, kɛn tëë kɔn tëë nak Nuɛri kä Juba, mëë ca moc kɛ mec ɛ Kiir Mayardit. But right now, the same people, lo̱k kɛn ɔ ba mɛ kiɛn ba kɛ kɛp. Wanɛ kä dhɔr cual kɛ mɛ Jonglei, wanɛ kä Malakal, duŋ IDP camp ca lat. Dhɔr cual kɛ mɛ Upper Nile State, cɛ kuɛɛrɛ cɛ ruac. Nɔ, kuɛɛrɛ cualɛ Jacob Dollar. Ci governor Malakal ni Jacob Dollar cɛ warning cɛ jɛ thop. Jɛn cɛ ruac rɛy luaak Kuɔth kä Malakal. Kɛ cäŋ 9 kä pay 10 kɛ ruɔ̱n 2025. Ɛ naath jiök ɛn ɣöö nɛnɛ. Jiök ɛ kua̱r diaal te rɛy wecin wi̱nɛ mi cuɔ̱c cɛn te kä IDP camp, IDP camp cuɔ̱c jɛ bɛ dhil thuɔ̱k. Ɛ jɛn i̱ jiäk ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö dee na dee kɛ gaŋ kä IDP camp. You know, gua̱a̱th mi mɔ tëëkɛ nɛy ti mi̱th rɛy rɛ̈ɛ̈k, tëëkɛ rɛy hotel ti gɔw kä cuc na kä camp. Camp thiäk thiäk mi ce̱tkɛ nɔ. Na ti̱n rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Malakal. Cɛ lat ɣöö nɛnɛ mi tëë kɛ ram wa ti dee jek thi̱n kɛnɛ tin kɔn ti la kua̱r kä Malakal. Ɛ tëë tet kä ɣöö bi nɛy ti kɔn tin te rɛy camp kä IDP camp bikɛ cuc, ɛ jɛ ram mɔ ba jɛ kɛp ɛ kumɛ kiɛ ba jɛ thiec ɛ kumɛ. Ɛ jɛn ɛn ɣöö dee na ti kä refugee camp kä Poc, kɛ ɣöö dual kɛn kɛ tëkdiɛn, kɛ tha̱a̱ŋ a thiec cieŋ comfortably rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Malakal. Ɛŋu mi tuɔɔk mi ce̱tkɛ nɔmɔ kä jɛ? Ɛ jɛn ɛnɛ Jacob Dollar. Ɛ jɛn tha̱a̱ŋ ŋuɛ̈tni, sorry, tha̱a̱ŋ leader kiɛ tha̱a̱ŋ kua̱r rɛy wec. Ɛ jɛn tɛth lɔcdiɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛ cuc Nuɛri kɛ jɛ kiɛ ja̱a̱ŋ tɛɛt Nuɛri. Ɛn ram mɔ mi te kä IDP camp kä Malakal wa tëëkɛ tha̱a̱ŋ kua̱r ti tɛth lɔcdiɛn kɛ jɛ. Kɛ ɣöö bikɛ tin te rɛɛk kuɛn kulɛ cam kukɛ na lɛ guic cuɔ̱c rɛy rɛ̈ɛ̈k kä te na rɛɛk te rɛy IDP camp kä tëëkɛ nɛy ti rɛɛk. Cɛ naath jiök ɛn ɣöö nɛnɛ. Ram mi mɔ mi jaŋ nɛ tɔ̱ kɛ ɣöö bikɛ cuc kä camp, ɛ jɛn ram mɔ ba jɛ thiec ɛ kumɛ. Ɛ ji̱n Nuäär, ɛ ji̱n Shilluk, ɛ ji̱n Dinka, ɛ jɛn bi kum bɛ diëël kɛ ji̱. Ɛ jɛn cɛ gua̱a̱n ɣöö dee nɛ kɔn dee kɛ cuc rɛy camp kä, ku kɔn lɛ mi̱th raar gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ kuan cuɔm cuɔm, kɛ tɔ̱ bɛc kɛ rɛy jɛ mi cäŋ pi̱w thilɛ kä, cäŋ kuän mi gɔaa ca jɛ cam. Ɛ jɛn i̱ latdɛ ba latdɛ kumɛdä, ɛ jɛn bä mal bä jɛ nööŋ kɛn ɣöö bia Upper Nile kɛɛliw bɛ tekɛ mal. Cɛ lat ɣöö nɛnɛ situation te kä Malakal, kɛn ti kɔn tin la civilian ni. Ɛ wa ɛ situation mi bec bec. Bec ɛlɔ̱ŋ. Kɛ pay 8 ruɔ̱n 2025. Wa nɛy ti cop kɛ 16 36,000 ni di ki̱n 66 wa ca kä register kä camp. Alo ci wä kä camp kɛ pay 8 kɛ pay 10. You know. Kɛnɛ nɛy tin kɔn te thi̱n ni kɛ 2013 mëë ci ko̱r mëë cɛ tuɔɔk la civil war. Wa na ŋuan kɛ lo̱ŋ, especially nɛy tin kɔn tin la tɛɛt riwdiɛn tëë kä camp lo̱ŋ 36,000 tëë kɛ nɛy tin kɔn tin pay rin bar. Cieŋ kɛn i̱ camp, refugee camp. 2013 ɛ kɔn tëë wal Nuɛɛrɛ mɛn tɛ̈t mɛn ja̱a̱ŋ ŋu na ka IDP camp ko diɛɛr na mi na wä raar la ko̱r la wi̱i̱ a tuɔɔk bi na li̱w ko kumɛ cɛ na cɛ kɛ lɛ gaŋ. Nɛy ti ŋuan dual kɛn kɛ tëkdiɛn ɛn ɣöö ba kɛ wä näk. Kɛ kui̱ politika kiɛ siasa min tuɔɔk rɛy rɛ̈ɛ̈k. Kɛn a ta̱a̱ da̱a̱n a nyieny na kɛ jɛ a la intercommunal violence. A nɛy ti kɔn in te kä kɛmni tekɛ rɛy duël ti tiɛɛni. La lip kɛn kuɛn da̱a̱n ca kul no̱o̱ŋ ji̱ humanitarian. Mɛn pi̱w tin kɔn ya kul no̱o̱ŋ ji̱ humanitarian. Ti diaal ɛ humanitarian la luäk kɛ mɔni. Rɛy wecdun mi la Malakal ti nɛ kɔn tekɛ ni tekɛ kä kɛm. Jacob Dollar cɛ lat ni ɣöö cɛ gɔaa. A jɛn go̱o̱r jɛn ɣöö ba Malakal ba dhil jakä wec mi mɔ bi tekɛ mal. Cɔl nɛy diaal ɣöö na mar ro̱diɛn. Ban mi guic kɔn min ce̱tkɛ ni mi ca lat ɛ Jacob Dollar. Jacob Dollar of course kuanykɛ jɛ kɛ mission kɔ bɛ Nuɛri bä bɛ kɛ target special ni ti kɔn ti la SPLA-IO kɛnɛ Nuɛr White Army. Ji̱n target dan in kuany kɛ jɛ. But right now ruacɛ kɛ kui̱ mal kɛn ɣöö bi mal bɛ ti thi̱n. But in fact there are a lot of things ti kɛ gɔlɔt kiɛ ti jiɛk. Ɛn ɣöö ruacɛ la leader ɣöö bɛ nɛy ti kɔn in jak nakä cuc ɛn ɣöö bɛ jɛ bɛ kɛ deal kɛ kɛ cɛ jiɛk. But jɛn puɔ̱nydɛ cɛ bi raar. Ɛ kɛ siasa kɛ ɣöö ba na ba kɛ target. Nɛy ti ca näk. Especially Nuɛri kɔn kual target. Cɛ bi raar thi̱n. Bɛ kulɛ bɛ rɛy raar ɣöö jiök na ɛn ɣöö mëë ca latdɛ mi jiääk. Cɛ kumɛdɛ mɛn ciɛ kulɛ kuany tämɛ cɛ kɛ condemn. No. Kɛnɛ kɛ condemn. A kɛ ɣöö jɛn mission dɛ ci dundɛ. Kuacä direct kɛ tet. Of course mi jakä tik nath kä gɔaa derɛ gɔaa. But ɛ ji̱n bi ɛ ji̱n leader bi nɛy tɔ̱ bikɛ target i̱ ŋakä ɛ jɛn jak na jakä cuc ja cuc jɛn puɔ̱nydɛ ɛ jɛn jak na jakä ja cuc ɛ kɛ kuäär kulɛ kuany jɛn jak wi̱c kɛ bɛ rual ɔnɛ. Thil ram ci lar ni diaal kuakä direct ni kä Juba ɛ Kiir Mayardit, even himself. Ruacni jɛn lɔrä baŋ cu ɣöö tëë mi ba nööŋ mi bi tik na bikɛ thilɛ jɛ. Mi na kulɛ ciötni kädi. Thil mi lurɔɔdɛ rɔɔdɛ. Ɛn ɣöö ciöl na kɛ mal cɛ jiäk mal a ya cual kɛ la mal cual but ji̱n ci rɔɔdu woc kä that mission ca kämi mɔ. Kɔ ti ruac kɛ lo̱ŋ tämɛ la kɛn a lar ɛn ɣöö ɛ tëëkɛ misinformation ti lathɛ kä social media ruac na ti cia gɔw. Imagine kuäär mi ci nɔ ma ci kuäär jɔk. Okay, another thing, ji̱n mi ba ji̱ cɔl ɛ leader ba ji̱ dhil kuany ɛ nɛɛku. Ca ji̱ bi kuany ji̱ tet. Ram mi kuany ji̱ kɛ tet, which mean that ɛ jɛn ku ji̱ control ɔ. Bɛ ji̱ control direction dan within ɛŋu bi latdä is the one that will control you. Cuc na la thuɔ̱k 2013 up to now ŋut cuc na thilɛ mal. Imagine mi cuc na Malakal kä Nasir, kä Ulaŋ, kä Luŋcuk, kä Fangak. Guäth diaal a tɔ̱ cuc na ko̱di riw, especially nɛy ti kɔn cuc ruac na kɛ Nuäärɛ. Palɛ tɛɛt palɛ ja̱a̱ŋ ti kɔ̱kiɛn tɔ̱ ti cuc ɔ no. These are the people tin kual use ni ɣöö bikɛ Nuäär bi kɛn kɛ slave. Kɛ ɣöö nɔnɔ mal bɛ ben gua̱thidan cia rɔ̱dun gɛr yɛn ɛ kɔn la kua̱r. Mi cia rɔ̱dun gɛr cia ŋa̱c ɛn ɣöö Nuäärikun kɛn cäŋ kɛ jiäk ɔ. Cia bi la̱t ni ɣöö bia kɛ näk kuën gat man kulɛ näk kuën lɛ gaŋ kä camp. IDP tia̱k ɛlɔ̱ŋ. What about those who are in refugee camp? Ethiopia, Kenya, Uganda. Guäth diaal ɛ ti ɛ wänɛ kä Juba. Unity State, anywhere ɛ ti kä IDP camp kiɛ ti refugees ti kɛ thi̱n ni diaal ti riwdiɛn kɛ Nuääri. Cuc kɛn. Ɛŋu mi cia lat kɛ kui̱dɛ? Mal cɛ bi ben. Gua̱a̱thdan ti yɛn thi̱n yɛn ɛ kɔn kulɛ la kua̱r. Ruac yɛn ɛ ɣöö tëëkɛ unity. And there are some poster ti ca gɔ̱r. Ti community ŋuan ti kɛ thi̱n, Nasir community, Gaja community, kɛ community ni diaal in kɔn in mɛnɛ ja̱a̱ŋ tin te rɛy wec kä Malakal. Gua̱a̱th mi na̱k kɛ nɛɛkun cieŋ nɛɛkun cieŋ kɛn refugee camp. Ruac yɛn tëëkɛ community ni te kap yɛn kɛ nhial. Ɛn community mi cu ji̱kɛ tekɛ kä camp dee cɔl community. Ɛ puɔ̱c ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö dee raan dee rɛ jɛ cuɔ̱ŋ nhial tëë community mi wi̱i̱ represent. Gua̱a̱th mi mɔ ti nɛy ti kɔn tin cuc kakä refugee camp. Kua̱r kɛ ko̱r in gɛr. Kä kɔn cieŋ kɔn kɛn nɔ. Ɛ kɛ päl targeting. Ɛ kɛ ŋäc weakness diɛn mi a ran jiök nɔmɔ jiäk a lar ɔ yes ɛ riɛk bä rialikä. Simple as that. Ɛn banɛ ji̱ kä lɛ rɔ̱diɛn bia tekɛ mal. Bye bye.